Anfet, la, pou lemoman, nou ena 757 firefighters. Pa pe kont bann ofisie, me ke ponpie, 757, 14 ladan madam. E la, zordi, nou ena 114 nouvo e nou ena set fi. Me se touzour enn progre kot peti a peti nou trouve ki bann tifi pe zwenn le servis de ponpie, me mo espere, au fil des années, le nomb de fi pou ogmante. Me vwala, zordi nou zwenn le 100 nouvo rekri ki la, depi koumans enn formasion ki pou enn formasion intansif de 6 mwa. E apre laformasion, pou ena enn servis de passing out. E la, le 114 pou zwenn le Mauritius Fire and Rescue Service. Zot intervenir pou lane 2018, sa lane la, finn ena plis ki 3700 intervansion ki fer par nou bann ponpie. Donk, li inportan ki nou amelior nou servis. Donk, nou bizin ena enn servis efikas, enn servis rapid. Donk, se dan sa optik la ki nou rekrit bann nouvo ponpie. E nou pe get osi, nou pe travay avek bann ofisie, donk nou pou bizin aste bann nouvo ekipman. La, nou pou ena plis de resours imenn e osi nou pe get kouma pou fer pou amelior le kad legal, sa osi inportan. Donk, mo panse dan le mwa a venir, nou pe vinn avek enn fire code e nou pe revwar osi pouvwar bann ponpie e osi responsabilite bann propriyeter e lokater de bann batiman. Sa osi inportan. Donk, nou pe travay, parski mwa, mo anvi ki dan le mwa a venir, nou ena enn, ki nou Mauritius Fire and Rescue Service vinn ki enn servis esansiel, be, li reponn a latant de lapopilasion e li efikas e rapid. Ena de trwa amannman ki nou pe travay lor la, hein. Par exanp, le fire certificate, donk, kouma ou kone, le fire certificate ki nou done, se enn fire certificate for life. Bon, li fer so letan. Mwa, mo panse ki nou pli tini larout, bann, nou bizin revwar le bann sertifika ki nou done. Donk, avek bann risk ki existe kan enn batiman koumans opere, e nou pou panse nou pou bizin limit li avek bann nonb dane. Donk, nou pe travay lor tou sa, me kouma ou kone, bann travay, li pa di zour o landime, me seki pli inportan, se ki nou committed e nou anvi amelior le Mauritius Fire and Rescue Service. Si nou kapav gagn enn opinion par rapor bann evennman ki'nn arive pandan wikenn, sa samdi la. Mais il n'y a rien à faire avec la fonction d'aujourd'hui. Les nou res avek la fonction d'aujourd'hui. Madame la ministre. Mwa, mo tre a cheval avek bann kondision. E mo touzour dir avek bann ofisie ki tou bann institision bizin respekte bann kondision ki ena, parski la nou pe koz lavi de tout un chacun. Donk, nou bizin rizid e, me malerezman, ou kone, nou bizin donn enn period kot zot kapav comply avek bann kondision ki ena dan fire certificate. Donk, si zot pa comply, donk nou pena swa ki azir. Donk, momem personelman, mo pe swiv, e dayer, mo ena reynion avek bann reprezantan ponpie ase souvan, regilierman mem, mo kapav dir parfwa tou le semenn, nou fer reynion e mo dir zot, mo fer zot konpran ki mo pe expect de zot e ki bizin ena bann surprise visit atraver lepei e bizin ki bann dimoun koumans konpran ki zot bizin travay dan le kad legal e ki zot comply avek bann kondision ki ena dan zot fire certificate, dan zot dokiman, parski, kouma mo dir ou, la nou pe koz sekirite, proteksion de tout un chacun dan nou pei. Dakor.